Sé que muchos se han estado preguntando del por qué ya no subo videos tan seguido. Pues les comento, mi gente, les daré un breve recuento. Está un poco saturado con cuestiones personales, pero lo importante es que estoy de vuelta. Y también decirles a todas las personas que están en búsqueda de un compañero de vida, pues aquí tenemos a estas bellezas que están listas para ser adoptadas. Además de eso, también llamo a hacer conciencia a las personas y también decirles muchas gracias, ya que sin ustedes esto no sería posible.